Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, onorár montú ekkán kilip ainniya, Arkanor mazé bóle network loi edde ar ziín niki betari wagaira iín tin loiyóre bicí zorbanor mazé ki gorí nofaré, cáñs táñs di nofaré mobail. Tóile goto cúkkurbar lóti larái soler hoóddin onorá becá bicí fúinno dé asé. Hás gorí uggúa házor mazé uggúa fuaye mani ki gorí di aiccé, ekkán bois di aiccé. Kissú ítara mani ki gorédde, larái gorédde, hámla gorédde, éilla eriya becá bicí mani ki uzor cúzor onorá fúnibolla di. Ar onorá acá uán félai dógoi, ziyán niki ARSA r fokkóttu bídiyo tuli tuli onorá daháibo. Éilla ín maná gorí di félai, nezam faldai giyé goi, ítara ki nogoríbo. Ehón one biccác gorór goi nogorór goi, one íbar fañstiya modot ó gorí nofaró, nogorór. Ar íbaye tuáñre boñl kéla dahá fán dahái dahái mani ki, ítara kélaibó, théng báñgibo, duk faibó, one sobaici goríba, íba félai di félou goi. Íba ehón ítarattú giyói, onorá biccác gorór goi nogorór goi. Arkanolla ham gorér, fi sabilillah, ítara yó ki goríbo dé? Ítara nizor dórmo basaibólla hoiyóre, nizor Arkan woton hoóde yían thiki raibólla, thiki raibólla hoiyóre ham goríbo dé. Onoré dé añáre moza hásil goríbolla ham íba mani ítara ar nogoríbo wa. Yían bicí uoror fáisala, mani becá bicí báiyain dé nozane dé asé, ótolla bóli. Onorá agor ziín accíl uá iín tin loiyóre sai taiyóre homar som fet tet bórer goi, ubá giyé goi. Ar zodi hé yáttu aró zodi hé bec de óile mani onorá añáráre daháiyo. Onorá dahái faródde óile bicí behétor óibo. Sorasori gorí mobail tobail raké dé uá, ítara yó mani ki sañs di nofarér. Ódode untú zaga bot zagattú faillé mani homar som ín. Ar bídiyo gorá torá bicí mockil. Ín practical deikké dé deháiye dé manúic bicí asé. É dun hotá honó hoói nofaré uá. Toi onorá yó mani dua goríba. Becá bicí mani mok ókkol jahannamor mazé loizar gorí éilla practical mani ki becá bicí zana zani ódde asé. Toi eddúr eriya onorá mani dua goríba, duagán asé ki añára honó zanó di nofarír, maló di nofarír, kissú gorí nofarír, añára mani tali maroiya. Dekíle tali mari, goñl dile, goñl háile montor mani híine mani ki, íte ki, oin ki, on ki, player gom no, yían hoói dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 28 March 2025. Añára Bangladesh terrorist loi abar mukabela cúru ói giyé. Foira bazar ma báiyain dua goró. Fire, fire de, fire de. Zobordos jong cúru óiye báiyain. Allah dua goró. Foira bazar ma de. De fire de. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ar fire dite থাকে। Allahu Akbar. Jong cúru ói giyé báiyain. Dua goró. Mar, mar. Allahu Akbar.